sambil aku nungguin sini 120 bosor besok nana berdikit tunggu terus bin nogrok naik aja राजानि सामुं खाने र राजा ता इखाय सां राजानि सामुं मा खायता आगे नि बसाय हाय besok kising musik राजा ता इखाय नङा फाय जोंहाय माथो nak bawa besok hasil dari kising musik heboh berdikit मा tunggu खाय खामता कक कक सेर मा खामसा Iya kayak video kok खायो kalau nggak sini ya हां sakit tahan. Oh, nang ban lagi kok. ini boleh sampai 125 besar Oh ya. naik aja bin nogrok Ini kok bawa mana wa? राजानि कक द मान बानो ता किजा म किजा मा मान ख Tao phải mali ya. कक थांबाय क्या bawa hai jaga tunggu tunggu Ayo mali ya. Ko macam na maro. नु राजा तंग जाके सोया उ आगर त लावो से राजा तंग जागा आगे Kalau ya, तलाङे दा निन पुरा नन तलाङे थाना ने नुके थाना मुसु दनब्ला aman tuh no. Aman kalau ya. Enggak sini sini raja nak bora nulu khasa bora nulu khino Anda eh aja bubuk kalau lihat tuh masih kamu. bo berai phayuna baba age para berai phayuna apun nulu khata no Bumale nuk ya. buma do bora nulu sini ba Tahu raja sekolah kuro, jalan kuro. Ninda berapa? Ninda pernah juga. dabranta tem ngungan hai da Sekolah. Kau tua. Apa? tinto Oh, polisi kau. di sini Di kolong buka rumah, kolong lagi. Bawa semua rumah. amunta Polisi kamu pakai cepat. Raga besar kau paham naik kota. artinya Amlan mau. Polisi ya kalau langsung. Enggak sung nona muti di phayan do muti bari phayan sika enggak non nungje nok sanmane nok sin chairman no nong i jaga ni chairman no sung tabuk sai klangnai monong no jefru nok phayo bafru nok no nok binai sika atia dewa nana hapang khaka nge borok salda sek nine oro faida nai pheka henke tabuk nung oro jaga wa chini tipra mothane adong rok phai ei dini mairom 5 kg ursakango je iri rok tun phaika phol phokla rok tun phaika enke mo haike kisa musu je suk tu chu baso man bagai nung tipra motha no nang tamako khasana musu berak khani kha tang ko inti ka hati phayang chini mo than bang khamlaka rani raja ba khamlaka onang borong nai kol thang ang khamlaka nge ka kono belai hambai ai sung abo sung bono mo koinai bobo bo sa boba gram ti hai borok ya boje phaya angko ya amti ya boji siun na phainai bo covid ni bagasi bo phaini sung jas keban bono malai dinai engke chini mo area ni no puro badlabari edisi village ni chini tapo okara chini musang chairman nangkhayo oro jaga phai chini chakra dongno nugui nang tamorok wansung nini bukhawo boni bagai tamorok khlaina musung nang kita sai khanari gadi Kong ka bose sing ora phai no phaika na singka sing nang tamo nai ba nang tamo san ni bona singka nge bo sawo jaga bisna kaisa bo sano belekena bon dorkar hin sawo le sing o bisna na sing lene ni sing ko beleka sing o mas ni bisinga na bona sing jota sobe salai taham kai salai sing bona bisna sing ko sobe na ni sing o sobe ta gete kaisa sing khana ka nok bini beleken nok khamya kisi misi ko bhayo অবস্থান to gadingka jarawa bonok sanu sano gadingka ta pula অবস্থা ওই সরকারনি তো মুখ ফাই gadingka budget ফাই gadingka bono sakang sang rina hini sang ang ko bang sorina engke nang omo area ni khoroksa borok engei nini area o omo haike sugya borok tini agi ni borok khasam tini sakra jung maharaja amal ni borok oro tong tongoi laithanai layak hoi tini haste hapang tini tibrasa hamkrai montri boni nojoro omo nok nukhungrok kelaya nanda matong na kelai bo naya haida matong nang khoroksa oro jaga ni borok ngi kisa sing saimana musung sai khanari gadi kisa mane borok abo saiman phano maya hainang to hana abo hainang bansuga ane borok saiman phano abono nainan musung jai abo hai borok no nainan musung jai abon bagina tini
oro tini phaibo ne kajaya plus borok ma maya bahai ni hingke tabuk chini edisio chini tipra motha phai mane bagi nang bom hai matong ha busuk buka tong thoka sai kana ga jelu kurung belai kena khatang khajanggo abo dabi dabarno जों जतन फसगरि नायनि जों वासबि तंगो hingke takhong belai hambai bobot bagi hingke kakakai nang o sakra dung ni tamok kalai kha an kai fulata nang khai boni baslak kalai khata kakani mung tamong kha an kai roben na debo mo paran mung tamong kha ni santon para kubo balba hingke nang china haste hapang ni thanio nang tamok kesana musung ang kai kacha haji an ma to kacha agini busuk boya sungkai bini boya sungkai bo raja ning kacha amal bono kacha pon na ko dia lo bukuri kubo kuring tung kacha jaga kuri tung kuring tung bono kacha pon no bo kacha pon hel khanya kiri bai kun hai muti tong ja jaw hingke lai thanai je IPF de BJP hapang khaka hingke tini norok oro jagao 125 bosorni chakra jungno phai naithemani yagolo norok tamo hai matong ha हामबाय जों दिनै बर' बादलाबारिनि इसान पाराव फैयै सिनि दाब्रा आगि सिपाइ गोसाम सिनि महाराजा बीर बिक्रम नि आमलनि जे सिपाइ ब 1909 ब सिपाइ इंमानि ओमफ्राय जों खोनाका कयदिन सिगां बिनि बिहिक तागबो कथां दं गहनै जों दिनै र फाइ मालायजाक बिन इंको बाय ब नाना बाय फैयै जों मालायखा ककौ मोसाखा काहांकाम कक साखाबो चिनागि महाराजा बीर बिक्रम आमलनि जे बरक सामुं खाय फेलेमानि तांलायमानि आबरक जों बेबंनो खोनालायखा गे जों बनो फाय सुंका नाना नों तेता मुसंखौ हनै जों बनो फाय सुंबा गया बसाका बकुन सानिया आं सुदु थुयासिन सिगां नक किसा काहामगो तंथाना मुसंगो गाय बते सावो आबन लगे जुदि बिसना जुदि काहामबां खायबा जों नरक बिसना आनो खायसा abo rimang khai chawi ni bosno sana ngai chung chini o badlabari ni chini chairman botongo chung bobo saga bobo kawrika nok ge abo to kisa government room ri phanago ngai jephu puila phayo bo nijibo kok bai thangrika chung chini nananan borinai ngai jebo je suno je thutai jaga je bisna ni kok samani ngai chung abo chung kok sablai palkhai mo talni bisingono chung bono bisna kaisa kaham kai bono chung rotui rikhane bagai chung abo saito longnai chung abo nuti kok sugo bi salai mo bisilaya chung mo talni bisingono chung bono bisna ni tui rikhane hingke tako okrong nang te kaisa kok sungna musungo je chini sakra juk thajingo sai khna rekha bo moharaja no thiyani segang naina musung jago hine abo norok bin musung mano supung naida nas bo mahaini norok bansuk na sa abo to ang thajing bo saka judi network judi ro sufficient network tongkai ang thajing bo bogran ko khaine ka bograni call ro chung call habimiya chung bograno ang sana hin tomani mane jodi call isi khai kai bina chung call habimaliya video kai at least mane bono video call khai bono sini raja bai sini bogra bai kisang bono kok sarna hin tomani network maya ni bagai ang kok sari mile dukito tefono chung sai tungnai chung bograno sanai bo jate je saka bono phaiwi bono bini mukang phai phru thangbai tun bini je musungmani chung bini musungmano jodi success khaima hakai bini musungmano bono jon phunungma hakai chin bo kahamungnai chin bowa gara borok kaham bo phainai tabuk main ke bo phaime ni karon ke sara gono world no jotona pandemic ni jora covid ni jora on bagai bo phaimi ang toka je সময় covid painai corona painai bo apruke jeskon phainai sungabo sungbono bo koinai bo sa buba gramti hai borok ya bo je phaya angko ya amtia bo siun na phainai bo covid ni bagai si bo phaimi sung jeskon bono malai nai hingke chini mo area ni no puro badlabari edisi village ni chini tako okra chini musang chairman nangkhayo oro jaga phai chini chakra dungno nugui nang tamorok wansuk nini bukhawo boni bagai tamorok khlaina musung nang kisa sai khana regadi ko hangka bose जों oro phai no phaika nana sungka जों nang tamo nai ba nang tamo san ni bono sungka nge bo sawo jaga bisna kaisa bo sano belekena bon dorkar hin sawo le जों o bisna no जों lene ni जों ko leka जों o mas ni bisinga bono जों joto asobi salai kaham kai salai जों bono bisna जों posogri na ni जों solai ta gete kaisa जों khanaka nok bini belekena nok khamya kisi misi go bhai অবস্থান to gadingka jarawa bo nok sano sano gadingka ta pula অবস্থা ওই সরকারনি তো মুখ ফাইকা দিনকে বাজেট ফাইকা দিনকে
bono sekang sang rina ini sang angkau bangsorina hengke nang omo area ni khoroksa borok ongoi nini area o omo haike sugia borok tini agi ni borok khosam tini sakra du moharaja amal ni borok oro tong tongoi lai thanai layak hoi tini haste hapang tini tibrasa hamkre montri boni nojoro omo nok nukhung rok kelaya nanda matong na kelai bo naya haida matong nang khoroksa oro jaga ni borok ongoi kisa sing saimana musung sai khanari gadi kisa mane borok abo saiman phano maya hainong tongna abo hainong bansuga ane borok saiman phano abono nainan musung jai abo hai borok no nainan musung jai abon bagina tini oro tini phaibo ne jaya plus borok ma maya abo haini hengke tabuk chini edisio chini tipra motha phai mane bagi nang bom hai matong ha busuk bukha tong thoka sai khanari gadi jalo kurung belekena khateng khajanggo abo dabi dabarno jongjotono phosogir nahni sing bansugui tongo hengke takhong belai hambai bobot bagi hengke kakak khai nang o sakra dung ni tamo kalai kha an kai fulata nang khai boni baslak lai khata kakak ni mung tamong kha an kai roben na debo mo paran mung tamong kha ni san pon para kubo bal hengke nang china haste hapang ni thanio nang tamo ko kasana musung ang kai kacha hai si an ma to kacha agini busuk boya sung kai bini boya sung kai bo raja ni kacha amal bono kacha pon na ko de yatlo bukuri kubo kuri tong kacha jaga kuri tum kuri tong bono kacha pon no bo kacha pon hel khanya kiri bai kon hai muti tong ja daw hengke lai thanai je IPF de BJP hapang khaka hengke borok salda suk nini oro phai janai phaika nai kun hel khri hengke tabuk nang oro jagao chini tipra mothane adong rok phai এই তিনি মাইরম 5 কেজি এই উসকাঙ্গ যে রি রক তুন ফাইকা ফল ফকলা রক তুন ফাইকা হেকে মো হেকে কিসা মুসু যে সুক তু চুবাস মান মান বাগৈ নং তিপ্রা মথা ন তামাকো কসানা মুসু berak khani kha thang ko inti ka hati phayang chinir mo than bang khamjaka rani raja ba khamjaka onang borong na ko ang khamjaka হেকে কাকানো বেলাই হামবাই